Dragi moji šestaci, moje ime je Pero Jelić, nastavnik sam istorije. Nadam se da ste se udobno smestili u vaše domove, da ovih dana provodite dosta vremena. Ovih nekoliko desetina minuta, da kažem neki 25-30 minuta, govorit ćemo o istoriji. Napravit ćemo jednu retrospektivu, sistematizaciju, kao što ovde piše, u vezi sa Srbima u poznom srednjem veku. Budući da u različitim školama učenici su došli do različitih lekcija, ovaj prvi uvodni čas izgledat će tako da ćemo napraviti nešto što se zove sistematizacija. Kada govorimo o srpskom narodu u poznom srednjem veku, nezaobilazan početak svake priče je svakako dinastija Nemanjići. I za početak njihov rodonačelnik Stefan Nemanja. A meni je posebno drago da je ovde na prvoj stranici nešto možda i najdragocenije što nosimo kao nasleđe srednjeg veka, a to je čuveno, možemo slobodno reći, legendarno Miroslavljevo jevanđelje. Ovde vidimo, dakle, rodonačelnika, osnivača naše najznačajnije dinastije u istoriji, dinastije Nemanjić, dinastije koja je puna 2 veka vladala srpskom srednjovekovnom feudalnom državom. U vreme Nemanjića naš srednji vek dostiže svoj vrhunac, naša država dostiže svoj vrhunac, imaćemo vladarske titule veliki župan, kasnije kralj pa i car, dakle najviši mogući nivo, i to je dinastija koja i uz ove moderne 2 Karađorđevića i Obrenovića, ali svakako i u odnosu na njih najznačajnija od kako postojimo. Dakle, to je Stefan Nemanja koji ima možda i najteži zadatak osamostaliti Srbiju od Vizantije u to doba. U njegovo vreme bio je na vlasti vizantijski car Manojlo I Komnen, koji je bio jedan od možda i posljednjih velikih vizantijskih careva. Imala je ta država u svojoj bogatoj istoriji 122 cara, ali nisu svi bili baš tako jaki. U poznom srednjem veku on je jedan od onih, uslovno rečeno, bitnijih. Tako da je Nemanjin zadatak bio toliko teži. Najpre morao, to verovatno već znate, da se sukobi sa rođenom braćom, ništa neobično za srednji vek, toga je bilo u svim mogućim dinastijama u Evropi toga doba. On je bio najmlađi od 4 braće, morao da se sukobi sa 3 starijih, on je iz te borbe izašao kao pobednik i uspeo je da zavlada Srbijom sa titulom velikog župana i, kao što je već rečeno, da bude rodonačelnik dinastije Nemanjića, čiji grb ovde vidimo. Nemanja je vladao ovom teritorijom koju vidimo ovom malo tamnijom bojom. Kao što vidimo od onih najstarijih srpskih zemalja, tu su uključene Zeta koju je nešto kasnije pripojio. Znamo da se ona ranije zvala Duklja, evo ovde još uvijek piše Duklja, zatim Travunija, Zahumlje, Raška, najveći deo Raške. Bosna već više ne, Bosna je počela svoj samostalni razvoj. Njegov savremenik Stefana Nemanje bio je bosanski ban Kulin. Ovo ovde što vidimo, to je proširenje koje će napraviti njegov naslednik Stefan. I tu dolazimo do jedne poznate priče. Nemanja, kada je uradio koliko je mogao, a nije uspeo da napravi baš taj i posljednji korak u osamostaljenju, on je uradio, ajde da kažem, 90% stvari, nešto je ostalo iza sina, ali ne za najstarijeg sina, kako je to bilo uobičajeno, pravilom takozvane primogeniture, odnosno na srpskom jeziku, pravo prvorođenog, dakle da najstariji sin nasledi oca, u ovom slučaju bi bio Vukan. Ne, Nemanja je presto prepustio svom srednjem sinu Stefanu. Najverovatnije, ima tu više razloga, ali najverovatnije je zbog toga što je on bio oženjen Evdokijom, koja je bila vizantijska princeza. Dakle, ugled koji je on imao tim brakom je bio ogroman i njegov uticaj je svakako bio veliki. Kao što znamo, pored Vukana i Stefana, tu je bio i najmlađi sin Rastko u monaštvu Savo, o kome ćemo malo kasnije više govoriti. Upravo je Stefan uspeo da napravi, kada su se za to stvorile okolnosti, posle 4. krstaškog pohoda, kada je Vizantija bila jednom periodu onako, da kažemo, na kolenima, čak ni Carigrad više nisu držali u svojim rukama nekoliko decenija. Ja vas neću puno opterećivati godinama u ovoj retrospektivi, to će biti kasnije u onim drugim lekcijama. Stefan je uspeo da iskoristi trenutak i da napravi onu trešnju na šlag, da stavi, kako se to popularno kaže, da Srbija bude potpuno nezavisna i samostalna, da dobije kraljevsku krunu. To je vama verovatno poznato, 1217. godine, tu godinu pominje jer je izuzetno važna za našu istoriju, 1217. od rimskog pape Stefan dobija kraljevsku krunu.
od rimskog pape, to ne znači da je Srbija prihvatila rimokatoličku veru, nešto kasnije će ga ponovo krunisati njegov mlađi brat Sava, ali u svakom slučaju dobijena je kraljevska kruna i time je Srbija ušla u red svih ostalih evropskih kraljevina toga doba. Pošto je naziv za krunu u to vreme bio venac, a on je prvi krunisani kralj u dinastiji Nemanjića, on dobija, da kažemo, nadimak koji postaje sastavni deo njegovog imena, prvovenčani. Dakle, Stefan Prvovenčani, što bi zapravo negde značilo prvokrunisani. Time je naša država dobila potpunu samostalnost. Međutim, ako imamo u vidu da se radi o srednjem veku, postoji još jedna institucija koja je u srednjem veku apsolutno neodvojiva od države. Mislim da većina vas zna šta hoću da kažem. Dakle, ostaje još jedan korak da se napravi. O tome za minut. Ovde vidimo rodoslov Nemanjića, počev od Stefana Nemanje kao rodonačelnika dinastije. Evo su 3 sina koje smo pomenuli, dakle Vukan, Stefan Nemanjić, odnosno prvovenčani, Rasko. Stefan je nasledio, kasnije dinastija ide svojim tokom, tu su sinovi Stefana Nemanjića, odnosno Stefana Prvovenčanog, Radoslav, Vladislav, Uroš I. O Radoslavu i Vladislavu mi nemamo puno istorijskih izvora. Njihove vladavine nisu bile toliko stabilne, uglavnom su se oslanjali na, u tom trenutku, moćne susede. Trojica braće, jedan drugog su zbacivali sa prestola, dakle Vladislav je zbacio Radoslava, Uroš I Vladislava. Kao što rekoh, Radoslav i Vladislav nisu ostavili neki dubog trag, ali to svakako ne važi za Uroša I. I dolazimo do onog finalnog procesa, ajde još jednom da se tako izrazim, za okruženje priče kada je u pitanju osamostaljenje države. U srednjem veku je to bilo maltene nemoguće bez osamostaljenja crkve. Mlađi brat Stefana Prvovenčanog, Rasko, u monaštvu Sava, učinio je taj korak samo 2 godine pošto je Srbija postala kraljevina. Dakle, 1219. godine od Nikejskog patrijarha on dobija autokefalnost, odnosno samostalnost Srpske crkve sa rangom arhijepiskopije. I on postaje, razume se, prvi srpski arhijepiskop, iako je on smatrao da nije dostojan tog zvanja. To je zapravo bila samo jedna u nizu vrlina koje su upravo dokazivale suprotno. Dakle, skromnost između ostalih stvari, jer Sava Nemanjić, kasnije Sveti Sava, je jedna od najznačajnijih ličnosti u našoj istoriji. Ne samo kada je u pitanju crkva. On je osnivao prve škole, ne zaboravimo. Školska slava se obeležava u njegovu čast 27. januara. Takođe, on je prve bolnice organizovao. Jedna od prvih je bila pri manastiru Studenica, koja je bila zadužbina njegovog oca, Stefana Nemanje. On je bio jedan od najvećih naših, ako možemo tako da kažemo, diplomata toga doba. On je puno putovao, podižući ugled i naše crkve, ali i naše države. Puno je putovao u vreme kada su putovanja bila teška, opasna, neizvesna. On je obišao skoro celo Balkansko poluostrvo, Malu Aziju, svetu zemlju, i to u 2 navrata išao do Palestine. Obišao sve 4 patrijaršije i na povratku sa drugog svog putovanja u svetu zemlju on je preminuo 1236. u tadašnjoj bugarskoj prestonici Trnovu. Dakle, izuzetna ličnost. Srbija, dakle, 1219. godine dobija samostalnost crkve sa rangom arhijepiskopije. Sedište srpskih arhijepiskopa postao je manastir Žiča, zadužbina Stefana Prvovenčanog, i ona postaje krunidbena crkva. Naime, Prvovenčani se tu krunisao, a posle njega još 6 srpskih kraljeva. Jedna zanimljivost koja vam je možda poznata, za svako od tih krunisanja na manastiru Žiča izbijana su po 1 vrata, tako da se taj manastir još zove i Sedmovrata Žiča. I kada je u modernoj srpskoj istoriji kralj Petar I Karađorđević rešio da se kruniše, jedan deo tog obreda obavio u Sabornoj crkvi u Beogradu, pošto tu imaju 2 dela, obreda, miropomazanje i krunisanje, a drugi deo, želeći da nastavi ovu tradiciju, u manastiru Žiča. Zato mi često kažemo, gde se nalazi Žiča, kaže, nalazi se pored Kraljeva. Kraljevo je, sad vidimo i sami na koji način, dobilo naziv, dakle tu su krunisani srpski kraljevi, tako da bi možda čak bilo pravilnije reći da se Kraljevo nalazi pored Žiče. Ovde vidimo
neke od zadužbina naših vladara u srednjem veku, pre svega iz dinastije Nemanjić. Svi Nemanjići su bili ktitori. Ktitor je, da podsjetimo, onaj čovek koji svojim novcem gradi u to vreme uglavnom manastire ili crkve. Postoje moderni ktitori koji grade neke druge građevine i ostavljaju, kako se to kaže, svom narodu, ili imamo kapetan Mišino zdanje u Beogradu, da piše lepo, kaže, svome otečestvu. Ako lepo zvuči, malo arhaično, lepo zvuči. Vidimo Studenicu Nemanjinu, Sopoćane, kralja Uroša I, tu je Mileševa, kralja Vladislava, gde su pohranjene mošti Svetog Save, i to su bile sve do kraja 16. veka, do 1594. kada su spaljene u Beogradu. Inače, u Mileševi se nalazi jedna od najvrednijih fresaka, ne samo kada je Srbija u pitanju, nego kada je uopšte evropska kulturna baština srednjovekovna u pitanju, a to je, možemo slobodno reći, legendarna freska Beli anđeo. Ovdje je Žiča koju smo već pomenuli. Svi su, dakle, bili ktitori. Ovdje vidimo kralja Milutina kako drži nešto što bismo danas rekli maketu jedne od svojih zadužbina, i to je ktitorska kompozicija koja se nalazi u svim tim manastirima gde je, dakle, onaj koji je izgradio manastir prikazan. Dakle, još jednom, ktitor, onaj koji gradi manastir, taj manastir postaje njegova zadužbina. Malo pre smo stali, posle Radoslava i Vladislava, kod kralja Uroša I, jednog od prvih vladara u dinastiji Nemanjić, za koje možemo bez problema da dodamo na epitet veliki. Zašto je to tako? Vidimo, ovde je prikazan, pored svoje supruge, kraljice Jelene, iz jedne od najuglednijih porodica Evrope toga doba, Anžu, dakle Jelena Anžujska. Kralj Uroš I je dugo vladao, ali veličinu nečije vladavine ne određuje samo broj godina koje on proveo na prestolu, već šta je za to vreme uradio. Kralj Uroš je uradio izuzetno mnogo. On je uzdigao Srbiju. Bio je izuzetno dalekovit. Na koji način je uzdigao? Ono što je u tom trenutku bilo najbitnije, privredno. Dve jako važne privredne grane on je uspeo da podigne na znatno viši nivo. Rudarstvo, koje je postojalo u Srbiji, ali bilo znatno skromnijim razmerama, i nekako se podrazumevalo automatski i trgovinu. Kako je uzdigao rudarstvo? Pa malo pre sam rekao, bio je dalekovit. Doveo je najbolje evropske rudare, to su bili Saksonci sa severa Evrope, naselio ih, napravio čitave kolonije njihove u blizini naših postojećih rudnika. Oni su tu ne samo počeli sami da vade rudu, nego su učili, naši rudari su učili od njih. I tako je to posle prelazilo s generacije u generaciju. Rudarstvo će u narednom periodu biti jedno od najjačih privrednih grana u Srbiji. Čak i u 15. veku, pogotovo u vreme despota Stefana Lazarevića, o čemu ćemo učiti u jednom narednih lekcija, naše rudarstvo je među najrazvijenijim u Evropi. Trgovina razvijena uz pomoć, naravno, Dubrovnika, koji je u to vreme, ono što je Venecija bila za Sredozemlje i za Evropu, najjača trgovačka republika, to je Dubrovnik bio za ove naše balkanske prostore. Znači, imao je posebni dokument, povelju, to smo već naučili, da se to zove povelja koju je izdao Dubrovčanima o slobodi trgovine. I jedno i drugo uzdizanje privrede i tekako je doprinelo uzdizanju srpske države. Uvek paralelno sa tim ide i uzdizanje kulture. Videli su malo pre manastir Sopoćane, to je zadužbina kralja Uroša I. Jelena Anžujska nije ostala dužna, manastir Gradac je njena zadužbina. Znači, verovatno mi je poznata priča kad je ona dolazila u Srbiju, da je on naredio da se u dolini zasade Jorgovani, kako bi bila dočekana kako dolikuje. Dolina Jorgovana je ostao naziv za taj deo Srbije, opet blizu Kraljeva koje smo malo pre pominjali. Ovdje vidimo ponovo kralja Uroša I sa još uvek dečakom, sinom Dragutinom. Idiličan prikaz ne naslućuje da će Dragutin zbaciti oca s prestola. Bez obzira na to što je Uroš bio tako veliki vladar, doživeo je da ga 1276. godine Dragutin zbaci sa prestola, Uroš se zamonašio, vrlo brzo posle toga umro. Dragutin, koga vidimo ovde, također u ktitorskoj kompoziciji, Dragutin nije dugo vladao, svega 6 godina. Verovatno mi je poznato zašto. Prilikom povratka iz lova, a lov je bio omiljena zabava svih feudalaca i naravno vladarske porodice u to doba, prilikom povratka jednog sa lova,
On je pao s konja, povredio se, ne do izvorima nalazimo, povredio nogu, negde kuk, sasvim svejedno, nije mogao više da vlada po tadašnjem shvatanju stvari. Zašto je to tako? Kralj, pre svega, njegova glavna dužnost u srednjem veku jeste da bude komandant vojske. On je najbolji vojnik u kraljevini, jer ga od dečačkih dana, malo pre ste videli kako izgledao kralj Dragutin kao dečak, uče svim ratnim veštinama. On mora da ima autoritet, pretpostavljam svi znate što znači ta reč, i da stane pred svoje vojnike, da ima onako jednu odlučnu pojavu, da bude prvi u vojnom pohodu i da ga svi prate. Sa takvim hendikepom koji je imao, on to nije mogao i on toga bio svestan. I došlo je do jednog sporazuma u jednom mestu koje se zove Deževo, koje se nalazi blizu tadašnje prestonice Ras, sporazum između Dragutina i njegovog mlađeg brata Milutina. Njih dvojica se dogovorili da će u tom trenutku Milutin preuzeti presto, ali sa jednom napomenom da ga posle toga nasledi Dragutinov sin. Nadam se da se pratimo. Dakle, Milutin preuzima presto, nasledit će ga, barem po dogovoru, Dragutinov sin. Vidjet ćemo da li će to biti ispoštovano. Bilo kako bilo, Dragutin se povukao na sever zemlje od svog tasta, to znate, ženin otac se zove tast, koji je bio ugarski kralj, dobio je neke teritorije uz reku Savu i po prvi put u našoj istoriji dobio je Beograd. Dakle, kralj Dragutin je prvi vladar u našoj istoriji, samo jedan od dvojice u srednjem veku koji su držali Beograd. Drugi je despot Stefan Lazarević. Međutim, Dragutin je dobio te teritorije samo za svog života, dakle, posle njegove smrti, one su vraćene Ugarskoj. A Srbijom, onim većim delom Srbije, nastavlja da vlada Milutin. Bilo je tu posle toga još sukoba, među njima, rekoh malo pre, ništa neobično za to vreme, ali Milutin počinje svoju izuzetno dugu vladavinu. Negde ima u izvorima, kaže, zavetovalo se na početku vladavine da će za svaku godinu provedenu na prestolu podići po jednu zadužbinu. Milutin je vladao 39 godina i to je od naših vladara najduže u celokupnoj našoj istoriji, i srednjovekovnoj i modernoj. Da li je ispunio obećanje? Za 39 godina 43 zadužbine je podigao, a tome treba dodati još neke koje su restaurirane, tako da je bio jedan od najvećih ktitora u našem srednjem veku. Milutin je krenuo sa osvajanjima. Osvajao je ove južne delove, zapravo je to severni deo Makedonije, odnosno, ako bismo bili sasvim precizni sa sadašnjim nazivom te države, severni deo severne Makedonije današnje, osvojio od vizantijskog cara Andronika II. Car je hteo da sačuva svoj ugled, a s druge strane nije mogao da negira činjenicu da je Milutin već osvojio ove teritorije. Pa je pokušao da napravi neku situaciju, da budu i vuci siti i ovce na broju. Odlučio je da Milutin oženi svojom ćerkom, a kao miraz, to je onaj poklon koji tas daje uz svoju ćerku, kao miraz da mu pokloni, po znacima navoda, ove teritorije koje on već osvojio. Tu su postojala samo dva problema. Verovatno već znate tu priču, ali za one koji možda ne znaju. Prvi problem što je Milutin već bio oženjen. I to po treći put. Nekako je on tu uspeo da reši, ipak je bio kralj. Jedan od prvih brakova je proglašen ništavnim. Drugi problem je što je obećana carska ćerka imala nepunih 6 godina. Simonida je ipak postala kraljica Srbije, udala se za čoveka negde otprilike mojih godina, pa sad sami procenite. Kako god to nama zvučalo, to je srednji vek, to moramo da razumemo. Nama je to danas čudno. Možda njima nije bilo baš sasvim uobičajeno, ali svakako razlike su u poimanju nekih stvari tada i sada. To je jedna od najbitnijih stvari koju u istoriji moramo da naučimo. Brak je sklopljen, kako god to zvučalo, taj brak je podigao ugled kralju
Milutinu. Jer ipak je on postao carski zet. Kako god, njega je nasledio njegov sin Stefan. Dakle, da li je ispoštovan sporazum iz Deževa? Naravno da nije. Stefan, znajući da, ajde tako upotrebi izraz po redu vožnje, on neće postati kralj, on je još za Milutinove vlade pokušao da uzurpira presto, uzurpacije kada otmeš nekome nešto. Međutim, nije uspeo, Milutin je bio veliki vojnik i Milutin ga je čak tu delimično oslepeo, ali ipak na kraju, posle Milutinove smrti 1321. godine, naravno, Stefan ulazi u sukob sa Dragutinovim sinom, izlazi iz toga kao pobednik, da samo skratimo tu priču, i počinje njegova 10-godišnja vladavina. U toj vladavini najbitniji događaj je jedna od najvećih bitaka u 14. veku, bitka kod Velbužda, gde je srpska vojska uspela da pobedi bugarsku vojsku i posle te bitke Srbija postaje najjača sila na Balkanu. Vlastela je želela da tu pobedu Stefan Dečanski iskoristi za dalje osvajanje. On na to nije bio spreman, ali jeste njegov sin Dušan. Ovde vidimo manastir Visoki Dečani, naravno, tu je najlakše reći koja je zadužbina Stefana Dečanskog. Napominjem, Visoki Dečani, možete vidjeti ovde i zašto je poneo taj naziv. Nalazi se u Metohiji. Dolazimo do najvećeg vladara u našoj istoriji, do cara Stefana Dušana, budućeg cara, 1346. On uzdiže Srbiju u rang carstva. Dušan Silni, nije on tek tako dobio taj nadimak. Čovjek koji je za kratko vreme uspeo da udvostruči srpsku teritoriju. Ovo tamnijom bojom je zatekao, a ovo svetlijom bojom je proširio. Proširio je i to za kratko vreme. Kada je osvojio grad Cer, koji se ovde nalazi, odlučio je da mu pripada carska kruna. Međutim, tu je bio jedan problem. Naša crkva imala rang arhijepiskopije. Arhijepiskop može da kruniše kralja, ali ne cara. Cara mora da kruniše patrijarh. Carigradskom patrijarhu nije padalo na pamet takva ideja. Tada je Dušan našeg arhijepiskopa, tadašnjeg Joanikija, uzdigao u rang patrijaršije. To je mogao uz pomoć bugarske patrijaršije, jer je sa Bugarskom imao dobre odnose, bio oženjen bugarskom princezom Jelenom. Kad već pominjemo Jelenu, treba pomenuti još jednu zanimljivost, ne baš prijatnu, kada je, evo jedna aktuelna tema, 1347. godine Evropu zahvatila jedna neviđena epidemija kuge. To je bila pandemija mnogo gora od ove današnje, neuporedivo gora. Car Dušan i carica Jelena otišli su u Hilandar, na Svetu Goru, koja je u to vreme, kao što vidimo, bila deo srpske teritorije. Tako je carica Jelena prekršila pravilo da žena ne sme da stupi na tlo Atosa, na tlo Svete Gore. Navodno su tih 6 meseci, koliko su boravili tamo, nosile sluge. Ajde, da poverujemo da je baš u svakoj situaciji to bilo tako. Bilo kako bilo, ovo je vrhunac srpske države. Nažalost, ta teritorija nije dugo trajala. Ali ono što je ostalo iza Dušana, mnogo duže, to je njegov zakonik. On je objedinio staro rimsko pravo i naše običajno pravo i napravio ovaj zakonik koji je bio poznat, koji je nama danas poznat po nekim surovim kaznama, to je uglavnom preuzeto iz vizantijskog prava, ali smisao tih surovih kazni, mislim da je to i vama jasno, jeste da neko ne pade na pamet da počini tako nešto. Isto tako, taj zakonik nije bio ravnopravan prema svim društvenim slojima. Ajde da se podsjetimo, dakle, u srednjem veku imamo vladara koji je na vrhu te piramide, pa ide plemstvo ili vlastela, feudalci, sveštenstvo je tu negde uz plemstvo i onda mnogo većim broj zavisno stanovništvo. Za istu krivicu pripadnik plemstva i sa druge strane pripadnik zavisnog stanovništva nisu bili jednako kažnjavani. Je li to pravedno? Pa je ne baš, ali to je srednji vek. Evo ovde vidimo kako izgleda jedna plemićka porodica, Sevastokrator, to je jedna visoka carskog ranga titula, Sevastokrator Vlatko sa porodicom, vidite garderobu njihovu, odmah se vidi da su pripadnici plemstva. Tu je i patrijarh kao predstavnik, naravno, sveštenstva, najviši rang u pravoslavnoj crkvi i vidimo zemljoradnika za kojeg se u srpskom srednjem veku koristio naziv
Meropah u jednini, odnosno Meropsi u množini. Retkost je u istoriji da moćnog vladara nasledi isto tako moćan sin. Car Uroš ni izbliza nije imao snagu svog oca. On je pokušao i uspeo negde da odbrani svoj presto od raznih uzurpatora, pre svega od svog duševnog polubrata, ajde da kažemo njegovog polustrica Simeona, ali isto tako u to doba počinju krupni feudalci da se nameću i da osamostaljuju, da počinju nezavisno od cara, da upravljaju svojim teritorijama. Svakako najjači među njima bio je Vukašin Mrnjavčević. Ovdje su prikazani Uroš i Vukašin zajedno na fresci, to nije slučajno. Uroš ga je odredio za svog naslednika, za savladara, nasljednika njega, ili njegovog sina Marka, koji je nama poznat iz narodnih pesama. Odmah da kažem, Marko kao istorijska ličnost i Marko iz narodnih pesama, Kraljević Marko, malo što imaju zajedničkog. I to vam je verovatno poznato. U svakom slučaju, ono što je bilo izvesno, u Srbiji se spremala smena dinastija, da umesto Nemanjića zavladaju Mrnjavčevići. Toga nije došlo. Nije došlo zbog katastrofe u Maričkoj bici koju su doživjela oba Mrnjavčevića, i kralj Vukašin, koji je vladao ovim oblastima, i njegov brat Despot Uglješa. I ovde se vidi reka Marica, ali se ne vidi mesto bitke, ono bi otprilike ovde negde bilo, gde su Turci noću iznenada opkolili logor sa srpskom vojskom i potpuno mimo srednjovekovnih pravila napali noću i usledio je opšti pokolj. U tom pokolju poginula su oba brata Mrnjavčevića. Marko nije uspeo da se nametne ostane feudalcima, a samo nekoliko meseci kasnije, sve se to dešava 1371. godine, umire car Uroš i time se gasi dinastija Nemanjića, jer Uroš nije slučajno odredio Vukašina za svog naslednika, on nije imao prirodnog naslednika, nije imao sina. U to isto vreme jača bosanska država, ovo je najveći vladar Bosne u njenoj istoriji, ban, a kasnije kralj Tvrtko I Kotromanić, koji je osvojio značajne delove. Pre njega njegov stric Stjepan II Kotromanić, kad Bosna izlazi na more, Tvrtko je to još proširio i u to vreme on postaje izuzetno jak vladar. Međutim, u to vreme počinju da dolaze u Evropu i Turci Osmanlije. Tu polako privodimo našu priču kraju. Turci Osmanlije osvajaju, ulaze na Balkansko poluostrvo još u vreme cara Dušana. On je se spremao da ih odatle protera, ali je umro, iznenadna smrt ga je u tome sprečila. O Osmanlijama će više biti reči u nekoj narednih lekcija. Oni su nametali jednoj po jednoj teritoriji svoju vlast, nametali obaveze, najgore je prolazilo ono niže stanovništvo, ono zavisno stanovništvo koje su oni nazivali raja, a svakako najteža obaveza raja je bio čuveni danak u krvi, odnosno odbir ili na turskom devširma. Vidimo, to je poznata priča kako su nastajali janjičari. Ovo su janjičari, buduća pešadija, elitne snage turske vojske, a ovde su spahije i njihovi feudalci koji su činili konjicu. Kažem, o Osmanlijama više ćemo pričati u jednoj od narednih lekcija, samo treba naglasiti izuzetno uređena, disciplinovana država sa isto tako disciplinovanom vojskom. Janjičari nisu imali svoje zemljišne posede, nisu se žene, nisu imali decu, nisu imali porodicu. Njihova jedina briga je bila ratovanje za sultana i tako su uspeli da stvore za kratko vreme ovoliku državu, zahvaljujući takvoj vojsci janjičarskoj i spahijskoj, a nešto kasnije ona će biti i proširena. Za sada toliko. Napravili smo jednu retrospektivu istorije srpskog naroda u poznom srednjem veku. Od sledećeg časa radit ćemo na malo drugačiji način, jednu po jednu lekciju, pa ćete nešto vrlo malo imati da pribeležite. Nadam se da vam nije bilo dosadno. Hvala na pažnji i vidimo se sledeće nedelje.